Psalm 27 Dawida. Pan jest światło moje i zbawienie moje. Kogóż będę się lękać? Pan jest twierdza życia mojego. Któż mnie zatrwoży? Kiedy napadną na mnie złoczyńcy, aby ciało moje pożerać, ciemiężyciele i wrogowie moi potkną się i upadną. Choćby wojska przeciwko mnie rozłożyły się obozem, nie zatrwoży się serce moje. Choćby zaczęła się przeciwko mnie wojna, i wtedy będę bezpieczny. O jedno proszę Boga, tego szukam, abym mógł mieszkać w domu pańskim po wszystkie dni mego żywota, abym mógł nasycać się pięknością Pana i zwiedzać przybytek Jego. Bowiem czasu nieszczęścia schowa mnie w namiocie swoim, w głębi przybytku swego mnie ukryje i wyniesie mnie na opokę. I tak głowę moją wywyższy nad nieprzyjaciół, którzy wokół mnie stoją, i złożę w jego przybytku ofiary radości. Śpiewać będę i pieśni składać Panu. Usłysz, Panie, głos mój, kiedy wołam. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. Serce moje za Twoją sprawą rzekło, szukajcie mego oblicza i oblicza Twojego szukam, Panie. Nie ukrywaj twarzy Twojej przede mną, nie odtrącaj w gniewie sługi Twego. Pomocą moją zawsze byłeś, nie porzucaj mnie, nie opuszczaj mnie, Panie mego zbawienia. Choćby ojciec i matka opuścili mnie, Pan mnie przygarnie. Naucz mnie drogi Twojej, Panie, i wyprowadź na równą ścieżkę, na przekór tym, co mnie nienawidzą. Nie wydaj mnie na wolę ciemiężycieli moich, gdyż powstają przeciwko mnie fałszywi świadkowie i którzy złością dyszą. Pewien jestem, że zobaczę dobroć Pańską w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, niech umocni się serce Twoje. Tak, oczekuj Pana.